Kerdo Juhkam, Viljandi tuleviku mängija. Kerdo, sinu poolt ka väga sümpaatne esitus täna ka individuaalselt. Räägi, mis su edu võti seal kahe võitlustes on. Täna pea keegi sinu vastu ei saanud. Ma ei oska öelda. Ma arvan, ma olen pikk ja jõuan kõrge lüpata. Seal muud saladust ei olegi. Õige palju arvestamine. No päris palju julgustas sind pingi pealt Marko Kristal, et Kerdo jõuad veel. Tundus, et matsi lõpuks olid sul juba jalad päris pehmed, et kas sai täna kõik sinna väljakule jäetud? No, ma arvan rohkem kui kõik, et mul olid jalad lõpus ikka nii krampis, et ma ei suutnud enam pikemaid samme üldse teha. Mis need esimesed mõtted olid, kui Saito selle teise kollase kaardi sai, jäite ju nii varasest staadiumis kümne kesti. Kas oskasid ise arvata, et suudate sellist eduseisu, nii väikest eduseisu 1-0 veel hoida? Kus juures ega... Ei uskunud küll sellepärast, et see oli ikka päris algus tundus, et aga teadsin kohe, et tuleb lõpuni pingutada, et tuleb raske. Ja tuligi väga raske ja uskumatu, aga ma olen nii õnnelik praegu, et me suutsime ära hoida selle. Nii, esimesed kolm punkti nüüd sellest hooajast käes sümpaatne esitus ka ju Flora vastu. Mis mõtetega kolmapäeval Kuressa lähete? Samamoodi edasi. Proovime ainult rohkem ise, ma arvan, mängu domineerida ja ma arvan, et ei ole mingit probleemi siit võidukalt edasi minna. Suur tänu selle intervjuu eest ja edu!